Tarro'r Nodyn 3. Da ni yma ar yr afon Fennau yn barod i wrando ar pitches pawb sydd wedi bod yn rhan o prosiect Llwyddo'n Lleol dros y 10 wythnos dwythaf a Miwtini rhwng. Da ni'n gyffroes ofnadwy cael clywed i syniadau busnes nhw a be maen nhw angen i gael i syniad busnes nhw at y lefel nesaf. Well, what can you say? There's not many opportunities I've had in my life where I'm sat on a fantastic boat like this with some incredible people who are on the same journey as myself. So yeah, what a great experience. Ti'n meddwl bod fi ddim wedi gwisgo'n iawn, dylen ni wedi gwisgo ryw batch tygad a rhywbeth am. Na, profiad da. The boat's beautiful. I wish I could stay on her forever. Mae profiad heddiw wedi bod yn really nice. Dwi'n meddwl bod wedi bod yn nice cael actually gweld bobl wyneb yn wyneb yn lle dros Zoom. Un o'r prif bethau dwi wedi dysgu drwy wneud Llwyddo'n Lleol ydy bod yna hyd gefnogaeth ar gael. As a business owner, you don't have all the answers, you don't have all the ideas, and sometimes it's great just to talk to somebody who's experienced in there that can guide you and give you the help and support you need so you don't feel alone. Un peth wedi dysgu dwi'n meddwl o siarad efo arbenigwyr ydy, mae rhywun yn parhau i ddysgu am byth da. Oedd o'n braf cael teimlo fel i osgoi'r trwsad, oedden ni gyd ar yr un gwch, oedden ni gyd fatha yn dechrau off a doedd y diffyg profiad ddim yn gorfod bod yn rhwystyr. Mae gweld pobl ifanc eraill yn llwyddo hefyd di ysbrydoli fi bod fi'n gallu gwneud o hefyd. Dwi wedi lansio rwan, so dwi'n gwybod bod chi'n gallu gwneud o de. Mae heddiw wedi bod yn wych. Da ni gyd wedi mwynhau cael bod yma ar y gwch ar y Fennau yn gwrando ar y pitches gan griw Miwtini a criw Llwyddo'n Lleol. Da ni rwan yn edrych ymlaen i glywed y feirniadaeth.